Hello dolok, lamsogo hanya hai ani channel ni bisingtwi. Tini hinkhe tam khai tongkha naidi ang. Iko tini ni samung hinkhe obo tabuk hinkhe ri swngtwi norok bai iko. O blue colour swngnani hinwi saya da nongno, tabuk blue colour swngwi tongo. Hinkhe o swkango rasubani hinkhe tini parcel khai rohor paikha. Tini phungo train station jora tonwi se ang obo aini phai swng paio. Hinkhe abo hinkhe to daktino sel thang paikha, salsa horsa se ma tonglang sio. Hinkhe tabuk obo suru wngjao kha iko. Obo bo booking no wng thangkha hinwi mano, khoroksa mwnai. Obo bai obo gana paikha hinkhe ano sahordi hinwi sao. Hinkhe booking haino wng thangkha, tobo nai naigerna bo taisa ano text da khai hinkha hinkhe se malangnai. Obo tobo bono ang 10 din naisingdi hinwi saka. Hinkhe norok bo nang tokha hinkhe iko phat phat khai text khaidi ano. Hinkhe call phone khaimano hinkha hinkhe je kwtal wng tongkha hinkhe ani channel no subscribe khaidi, share khaibaidi kisa. Hinkhe tabuk wngkha hinkhe ang swngwi tongo twma colour swng. Oro hinkhe o pink colour phunukya da bwsak takjakya norokno, ano jotono hamjakgo pink colour do. Omo hai design taklai choli hwnwi sai diba norokno ang. Hinkhe o design no hwnkha hinkhe takha hinkhe horsa rok se ma tonglango nogo, horsa rok. Hinkhe o design belai khe cholio tabuk, oboni bagwi hinkhe obo hinkhe ang same to same o kwchak ni red colour ni hai khe design takya da, o design no taknai, o design bo hinkhe o design bai belai khe khapio ta, o kuphur white colour bai red colour iko salsa horsa se tongmani sio bini complete rikha hinkhe no sel se thang paikha hwnkha hinkhe o blue colour o bo same to same design no rwsinai ang hwnkha hinkhe dotino omo bo sel thangna hinwi uansugo ang hinkhe emne khe booking hai se wng thangkha abo. Iko booking hai se wng thangkha bini gana hinkhe nok bisingo booking hai se wng thangkha hinkhe tobo phano bo aswk to confirm ya bwla na hinkhe aboni bagwi norok nai tongdi ang tam khe tong hinkhe obo complete wngmani pore bo phunuknai noknai ang bo thai bomtwi khe sur nai tongdi. Tabuk khe chwng thangwi tongo Mizoram ni borok bai, borok perform khainani phai tongo. Hinkhe chwng borokno sawinai tabuk borok bai kaisa photo naharnani. Bwrwi naithok naithok sajak bajak pura borok. Borok bojaknai. এবারে আমরা উপভোগ করব। এবারে আমরা উপভোগ করব সাংগ্রাই। Chwng aswk bujak khe. Sangrai নৃত্যানুষ্ঠান পরিবেশনায় থাকছে। Yang phaidi. Mog bosongni takhuk tei bukhuksongni yapharmung, borokni siri sitini mwsamung Sangrai, i mwsamung borokni huk. Finally, obo miya rasumani tini khe order sing thaka. Hinkhe omo tabuk toni nai sing jani se sono. Khanani ready hinkhe ang subui paikha. Obo hai phano bolong se ma susu mili rwna bagwi. O bolong ni subui maliya, chapchi ready maliya, machine hamya bwla hinkhe bolong oro khe mili jakya nang hwnwi kok se maliya. Mili jakya nang hwnwi. Omo rasumani salsa se ma tongliya, khorsa se ma tong sulo nogo. Omo hai maya bo. Ri nai khe kotorma nang kha. Kani phunuk se nokno. Belai khe naithoka. Belai khe naithoka. Obo order wng thangkha naithokni bagwi. Naithokni bagwi hai da mwnai. Order wng thangkha iko. Naithok sukha omo. Bisi naithok naidi. Hinkhe yango hwnkha hinkhe. Yango hwnkhe iko. Ang tolwi subui rohorliya bo dosi sukur ma sukung hwnwi. Hinkhe oro kisisa abo. Abo manwi abo. Dati dati khe order khaidi. Hinkhe tabuk chwng nokno, bongno bo phunuknani chesta khainai. Borok phai tongo train station o, tabuk chwng jani train station thani iko. Nokni naithok sabai, comment khai sabai. Seleng thangkha abo naithokni bagwi. Malai sinai. Iko paikha, tabuk tonwinani ready, gari bai thani. Iko tonwinani ready khai tonglaio, iko subui paikha ang kolosa se subui rwsio. Iko naithok hwnkha hinkhe horsa phano ma tonglaiya nogo, horsa se ma tongsio. Iko. Iko na da naithok bai khe sadi, omo hai nang tongkha sadi, obo iko horsa se ma tonglaisio, iko naithokni bagwi. Kisisa suri rwkha ang obo video kaham khe raman rok suriya kho, omo se na phainani wng thangkha obo. Hinkhe mwnai Esther no belai belai khe hambai bini video bisingtwi se obo selwngo tini. Complete iko. Cutting चालू है। Ko borok sokpaikha, chwng Jirania station sokpaikha, tabuk khe phung kaham jotono. Iko malgari se sokpaijago bo, omo paimani pore se sokpaina borok rok. Hello khaidi. Hello guys, finally chwng tabuk sokpaijak Jirania railway station o, tabuk hwnkhe ri delivery rwnani phaio. Rignai delivery rwnani phaio finally bai ni, bai Esther ni, ako video ni through twi phaimani, hwnkhe norokno chwng 2 din baino. 2 din baino pura manwi thangkha. Manwi thangkha ta order. Hwnkhe chwng borokno phunuknani borok phai tongo tereno. Hwnkhe borok tak sokpai khe chwng dress rwkhe khe borok rwkhe nai. Iko omo wngkha dress. Parcel khainani phai tabuk, masa rwkhe baya tongkhe. O nai tongwi rok chaya karwi nai. Hwnkhe vlog. Hello, taisa haini hai khaijao ka. Obo hwnkhe miya swngmani do. Hwnkhe abo o design no parcel khai rohoka. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe tei kaisa miya ang bongno rohormani pore swngmani, nongno swngmani to phunukjakno, hwnkhe tabuk bahai khe swngkha nani bwthai bahai khe rwkha. Naidi iko. Obo hwnkhe khwchwi takha ang. Obo miya Sunday ni, Sunday o swngmani ta, hwnkhe tini hwnkhe Monday wng tongkha. Hwnkhe iko bisi tak maya kho, iko ang mwkhang se sujak ya kho, hwnkhe bwsano school thangya sini video kisa edit khai kwlangdi hinwi. Hwnkhe tei kaisa kok norokno video ni bising sana muchungo, hwnkha hwnkhe o mwnai Esther ni bisingtwi se obo to sale wng sio, hwnkha hwnkhe je ano nukya tongnai rok bo nukbaikha, hwnkhe mwnai Esther no belai belai khe hambai paiphlaiya. Bo ano sai kwlangmani ang bihas khaiya, bai nwng call receive khai kulma wngla hwnwi sai kwlangmani ang khe uansukmaya, amswk bo samani kok soi nang hwnwi kubui nang hwnwi emango hai se ma tong sio. Kubui kubui no ang phone receive khai kulmaliya, ang tabuk khe order kiphil se ma rohor bai sio baksa, mane Christmas ni swkang hwnkhe to ang aswk ri maliya bwla, Christmas to kwswk kwrwi kha hwnkha hinkhe je swkang call khainai rokni hinkhe ang narwgwi ri rwkha, order narwgwi ri rwkha ta hinkhe je last o call khainai rokni hinkhe ang baksa phirogwi ma rohor bai kha, tamni hwnmale borok bo Christmas o se nango hwnkha hinkhe bokno kanwi se maya hinkhe ang narwgwi ta hainani bana hinkhe aboni bagwi ang baksa hinkhe phirogwi ri rohor bai kha, hinkhe mwnai Esther no belai belai khe hambai paiphlaiya, nwng teibo kuchugo kadi. Hinkhe iko naidi norok naidi enjoy khaidi hinkhe bai tagwi tongmani rok bo ang kisa kisa phunuk rwano tobo khe o white bai iko hwnkhe amo khe sale wng thangkha norok ano call khai jala rwsukha abo toro tongkho hwnwi hinkhe abo khe kwrwi kha sale wng thangkha norok nukha na ang abo ri rohormani nuknai o video ni bisingtwi nukha ang abo oboni sai swkang da rwjakno obo da ulo rwjakno saimaya ko hinkhe edit khainai ani bwsa se bwla hinkhe aboni bagwino o video ni bisingtwi saima rwkha ta. Finally kisa takha, obo hwnkhe miya Sunday o swngmani, tini Monday wng tongkha. Hinkhe je nai tongnai rok nangwi tongkha comment khaibaidi, kwtal wng tongkha subscribe khaidi, share khaidi, comment khaidi. Hinkhe tini to aswkno wngsinai tini ni video o, next video o teisa malai phinai norokni bagwi tei collection kwtal kwtal twi phainai. Obo hinkhe bwswk takha nai naidi. O bini bwsak hinkhe to norokno phunukjakno o pink colour norok hamjagwi ano rohormani, obono bini bwsak, oboni hinkhe bini gana tagwi tongo tabuk. Hinkhe je nang tongnai, mane kebno ta ang aswk gosi chugui naiya kho, obo nwngno manai hinwi call khai to sajak tongo ang nanai hinwi, haiphano rang najakya ba je swkang phainai bono malangnai, kebni rang najak kwrwi obo hinkhe je swkang phainai bono malangnai hinkhe nai tongdi, finally iko bwswk sogwi kha. Miya swngmani bai iko bwsle bangya kho. Iko nada naithokno comment khai sadi. O design ni design sunai do, o red colour ni design design sunai obo. Hinkhe tabuk to khwkchwi se, hinkhe sijakya kho, bangya kho, hinkhe sijakya kho ta iko.